Kiăng đĭ pơ pơphrâo pran jua, kiăng đĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ yă met nong tơ yong kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal dua amăng thun đăo thun B. Ƀing ta đŏk hră hiăp hăng pơmĭn. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Črăn 1, mơ̆ng glông 35 truh pơ glông 42. Hrơi tơdơi dơ̆ng Yôhan dŏ ƀơi anŭn tôm dua čô amăng ƀing čuăt tui ñu. Ñu ƀuh Yêsu Khua ƀơi anŭn hăng laĭ: Anai Ană Triu Khua Yang Adai. Dua čô čuăt tui hmư̆ laih Yôhan pơhiăp anŭn tui tlôn Yêsu Khua. Wir glaĭ ƀuh gơñu tui tlôn, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt gih sem? Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Rabbi, či laĭ anai, pơpă ih dŏ? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai lăng bĕ. Anŭn gơñu rai laih hăng ƀuh laih anih Yêsu Khua dŏ, hăng gơñu dŏ laih tôm Yêsu Khua hrơi anŭn. Lơm anŭn kơplah wah 10 mông. Andrê ayŏng Simôn Pêtrô, jing sa čô amăng dua čô pô hmư̆ laih hiăp mơ̆ng Yôhan hăng tui laih Yêsu Khua. Ñu bưp adơi ñu Simôn hlâo hăng laĭ: Gơmơi ƀuh laih Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô. Ñu ba Simôn pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua lăng Simôn hăng laĭ: Ih Simôn, ană Yôhan, arăng amra pơanăn ih Kêpha, či laĭ pơtâo. Mơta tal sa ƀing ta pơmĭn. Yôhan Pô Pơñŭ dŏ tôm dua čô amăng ƀing čuăt tui ñu. Ñu ƀuh Yêsu găn ƀơi anih anŭn hăng laĭ: Anai Ană Triu Khua Yang Adai. Dua čô čuăt tui Yôhan hmư̆ Yôhan pơhiăp anŭn ñu tui tlôn Yêsu Khua mơtam yơh. Ta ƀuh Yôhan Pô Pơñŭ abih pran jua ñu jrao hăng ră pơthâo ră pơhmư̆ brơi Yêsu Khua kơ ƀing pô pơkŏn. Yôhan Pô Pơñŭ lui ñu pô, pơtrŭn pô biă mă ƀơi anăp Yêsu Khua Pô Pơtlaih lŏn tơnah. Yôhan ngă gơ̆ng: Kâo ƀu djơ̆ Pô Kristô ôh, samơ̆ Khua Yang Adai pơđar laih kâo hlâo kơ ñu. Hăng Yôhan laĭ dơ̆ng: Pô Kristô brơi prŏng tui, kâo hret tui. Ta pơmĭn tơlơi hơdip hiam klă Yôhan Pô Pơñŭ brơi kơ ta thâo ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua abih pran jua ta. Brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta thâo tơlơi đaŏ, thâo tui gưt hăng čơkă Yêsu Khua mơ̆n. Mơta tal dua ta pơmĭn. Dua čô čuăt tui hmư̆ hiăp Yôhan, anŭn yơh gơñu tui tlôn Yêsu Khua. Wir glaĭ ƀuh gơñu tui tlôn, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt ih sem? Gơñu laĭ glaĭ: Ơ Rabbi, či laĭ anai, pơpă ih dŏ? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai lăng bĕ. Anŭn gơñu rai laih hăng ƀuh laih anih Yêsu Khua dŏ, hăng gơñu dŏ laih tôm ñu hrơi anŭn. Andrê, ayŏng Simôn Pêtrô, jing sa čô amăng dua čô pô hmư̆ laih hiăp mơ̆ng Yôhan, hăng tui laih Yêsu Khua. Andrê bưp Simôn hlâo hăng laĭ: Gơmơi ƀuh laih Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô. Ñu ba Simôn nao pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua lăng Simôn hăng laĭ: Ih Simôn, ană Yôhan, arăng amra pơanăn ih Kêpha, či laĭ pơtâo. Andrê, Yôhan hăng Simôn Pêtrô, Yêsu Khua iâu ba jơlan hăng ruah mă tui anŭn yơh. Rĭm čô ƀing ta, Yêsu Khua iâu ƀing ta mơ̆n, đah mơ̆ ƀing ta tui Ñu. Brơi kơ ƀing ta thâo krăn Yêsu Khua yơh Pô pơtlaih lŏn tơnah. Hăng abih pran jua ta, ba adơi amai adơi ayŏng ƀing ta nao pơ Yêsu Khua. Brơi kơ gơñu tui gưt kơ Yêsu Khua, hăng čơkă Yêsu Khua jing Pô pơtlaih lŏn tơnah. Amen.